teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok rahmat bey. Oo, ne? Maşallah, maşallah. Ben Kaç yıl oldu? 3 yıl mı oldu? 2 yıl oldu. Çok sağ olun. Tam benim seçimine göre. Tam- On altı yaşında oldu değil mi? Sen de iyi bak. Hadi, yolun açık olsun. Hadi korkacak. Hadi de iyi bak. Siz yaxshi odam ekansiz. Sağ ol. Men nenem aytdilar, yaxshi odam debdi. Annem. Hadi görüşürüz. Sen de iyi bak. Sağ olasın. Tamam, Sağ ol. Sağ ol. Oo, çok teşekkür ederim. Вы наша надежда. Bizim